الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan kembali sambungan surah Al-Mutaffifin. Jumlah ayat Al-Mutaffifin ada 36 ayat. Kita sudah terjemahkan sebahagian daripadanya yaitu ayat 1 hingga ayat 17 dan hari ini kita akan menafsirkan dari ayat 18 hingga ayat yang terakhir yaitu ayat 36. Kita langsung saja kepada, kepada tafsiran ayat. Mukaddimah. Setelah Allah Subhanahu wa taala menyebut setelah Allah Subhanahu wa taala menyebut pada ayat-ayat terdahulu tentang orang-orang yang durhaka dan curang dalam menakar dan menimbang wailul lil mutaffifin kecelakaan besarlah terhadap orang yang curang tidak jujur dalam takar menakar dan timbang menimbang serta siksaan yang mereka terima dalam neraka jahim. Nauzubillah min zalik. Maka pada ayat-ayat berikut ini ayat 18 hingga 36 Allah Subhanahu wa taala menjelaskan pula keadaan orang-orang yang berbakti yang membenarkan ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Selanjutnya dijelaskan pula bahwa kitab al-abrar orang-orang yang berbakti itu, orang-orang yang baik ditulis di dalam al-liyin yang dijaga oleh para malaikat mukarrabin. Ini ringkasan tafsiran yang akan kita sampaikan secara detail insyaallah setelah ini. Okey. Kita akan tafsirkan kelompok demi kelompok ayat. Dari ayat 18 hingga 21. Kita baca dulu. <tuh> أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم. yashhadul muqarrabun Terjemahan dulu, terjemahan harfiah. Sekali-kali tidak. Sesungguhnya kitab orang-orang yang berbakti itu tersimpan di dalam alien. Tahukah kamu apakah alien itu? yaitu kitab yang bertulis yang disaksikan oleh malaikat-malaikat yang didekatkan kepada Allah. Okey itu baru terjemah harfiah, direct translation. Kita selalu sebut melalui terjemah harfiah, literal translation, kita tidak boleh faham sangat. Kita baru faham melalui terjemah maknawiah Atau ini panggil dengan tafsir. Nah, ini tafsirannya dalam ayat di atas: Allah Subhanahu wa Ta'ala membantah dengan bantahan yang sangat keras. Kala dalam bahasa Arab, penggunaan "kala" ini maknanya sekali-kali tidak. Itu maksudnya kala jenis bantahan yang sangat keras. Orang Arab akan gunakan istilah "kalla" di dalam ayat di atas. Allah membantah dengan bantahan yang sangat keras terhadap tuduhan orang-orang yang durhaka dan orang yang mendustakan kebangkitan, orang yang mendustakan adanya hari kebangkitan serta mengingkari kebenaran Al-Quran. Allah gunakan istilah "kalla" sekali-kali tidak. sebagai mana yang kamu tuduh itu. Orang-orang yang ingkar Quran kan menyebut bahawa Quran itu adalah dongengan-dongengan orang-orang dahulu. Asatirul awalin. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyampaikan Quran dengan bahasa yang begitu indah. Mereka tuduh Nabi sebagai syairun majnun penyair gila. Sekali-kali tidak. Sebagaimana yang kamu tuduh itu. Kononnya hari berbangkit tidak wujud. Sekali-kali tidak. Sesungguhnya kitab orang-orang yang berbakti atau al-abrar. Berbeza dengan kitab orang-orang yang durhaka yang dipanggil dengan fujar. Kitab Otab orang-orang yang durhaka ditulis di dalam Fujar. Tapi orang-orang yang baik di dalam Aliyin. Al Kalau kitab Al-Fujjar telah dijelaskan pada awal surah ini, yaitu si jin, tempat yang sangat rendah, maka kitab Abrar pula ialah di dalam Aliyin, Al yaitu tempat yang sangat tinggi. Itu bezanya. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan al-abrar, orang-orang yang berbakti, orang-orang yang taat pada Allah dan percaya segala yang datang dari Allah. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma yang lengkapnya bernama Abdullah Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma sepupu Rasul. Sebab ayahnya Abbas adik beradik dengan Abdullah ayahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Abbas bertanya kepada Kaab tentang si jin. Katanya si jin ialah lapisan bumi yang ketujuh yang di sanalah tempat roh orang-orang kafir begitu kata Ka'ab Al-Wahbah orang yang beragama Nasrani sebelum memeluk Islam Ka'ab Al-Ahbar Ka'ab Al-Ahbar Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bertanya kepada Ka'ab Al-Ahbar yang banyak tahu tentang agama langit sebab beliau berasal daripada ulama Nasrani ulama ahli kitab namanya Ka'ab al-Ahbar apakah si jin itu yaitu buku catatan orang-orang kafir itu kata beliau Si jin ialah lapisan bumi yang ketujuh. Dan di sanalah roh-roh orang-orang kafir. Sebab roh mereka tidak diterima oleh langit. Sebagaimana firman Allah pada ayat 40 dari surat Al-A'raf. Sesungguhnya orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Allah dan mereka sombong pula terhadap ayat-ayat Allah tidak diangkat atau ditutup bagi mereka pintu-pintu langit yang dimaksudkan pintu-pintu langit tidak ditutup antara lain selain amalnya tak diterima juga setelah dia mati nanti dibawa ke langit Ternyata pintu langit tidak dibuka untuk mereka. Siapa mereka? Mereka adalah orang yang mendustakan ayat-ayat Allah lagi sombong. La tuftahu lahum abwa busama tidak akan dibuka bagi mereka pintu-pintu langit. Nah kalau begitu di mana mereka diletakkan di bahagian bumi yang paling bawah. Ini maknanya sijin. Selanjutnya Ibnu Abbas bertanya pula, kalau demikian makna si jin, lapisan bumi yang ketujuh, di sanalah tempat roh orang-orang kafir. Ibnu Abbas bertanya lagi, apa pula makna alien, yaitu kitab orang-orang yang berbakti kepada Allah. Lalu Kaab al-Ahbar menjawab, Elien ialah lapisan langit. Yang ketujuh, dan di sanalah tempat roh-roh orang yang beriman. Orang-orang yang beriman, begitu dicabut nyawanya, dasarkan riwayat dari Azib al -Ah Barra bin Azib yang diwariskan oleh Imam Ahmad roh orang yang beriman bila dicabut dibawa oleh malaikat ke langit lalu dibuka satu demi satu pintu langit sampai ke langit yang ketujuh ini barangkali yang dimaksudkan oleh Ka'ab al-Ahbar yang jelas lagi pasti yang jelas lagi pasti perkataan al-aliyin diambil dari kata al ulu yang artinya tinggi al-ulu al-ali semua maknanya tinggi setinggi setiap yang tinggi membawa makna di atas agung dan luas sebagai bukti betapa hebat dan agungnya al itu Maka Allah Subhanahu Wa Taala mengikuti dengan pertanyaan, wa ma adra kama eliyun. Tahukah kamu apakah eliyun itu? Kemudian diperkuatkan lagi dengan ungkapan berikutnya. Kita bermarkumon, yashaduhul mukarrabun. Eliyun itu kitab yang bertulis, yang disaksikan oleh malaikat-malaikat yang dekat kepada Allah. Allahu Akbar. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan Al-Abrar yang buku catatan kami terdapat di dalam Al-Liyin. Amin ya Rabbal Alamin. Profesor Wabah Az-Zuhaili ketika menafsirkan ayat di atas, apa kata beliau? Pertanyaan di atas menunjukkan bahwa Enliyun itu sesuatu yang sangat hebat dan agung. Yang dalam bahasa Arabnya disebut yuradu bidzalika tafihum wa amrihi wa ta'zimu sya'ni. Yang dimaksudkan dengan perkataan demikian sama ada ia terletak pada alien atau dia disaksikan oleh malaikat-malaikat yang dekat dengan Allah dia tidak menyatakan sesuatu yang hebat lagi agung ia sebuah kitab yang sangat besar dan tertulis padanya nama-nama dan amalan-amalan mereka kitab tersebut dijaga oleh malaikat-malaikat mukarrabin sebagaimana mereka menjaga loh mahfuz yang menjaga Allah Mahfuz juga malaikat mukarrabin. Yang menjaga kitab-kitab orang-orang yang beramal saleh al-abrar dalam aliyin juga malaikat mukarrabin. Mereka akan menyaksikan pada hari kiamat. Menyaksikan maknanya mereka akan jadi saksi. Betul orang ini ada buat salat, puasa, zakat, haji, ihsan pada ibu bapa, itu maksudnya. Mereka akan jadi saksi. Sebagaimana malaikat mukarrabun dipercayai oleh Allah untuk menjaga loh mahfuz, maka mereka juga telah mendapat kepercayaan Allah untuk menjaga atau memelihara kitab orang-orang yang berbakti, yaitu Al-Abrar sebagaimana Allah sebut sebelum ini kita tafsirkan surat Al-Infitar di mana tempat Al-Abrar di sana Allah berfirman Innal abrara lafi naim Sesungguhnya orang-orang yang berbakti adalah di dalam syurga naim penuh dengan nikmat Allahumma ja'alna minhum Mudah-mudahan kita termasuk golongan Al-Abrar. Cuma kita perlu tahu al-abrar itu apa maknanya. Ini dia. Perkataan al-abraru adalah bentuk plural, bentuk jama dari perkata al-birru atau al-barru yang maknanya orang yang berbakti. Berbakti kepada Allah, berbakti kepada ibu bapa, berbakti kepada umat, berbakti kepada bangsa berbakti orang yang berbuat baik tentu saja yang dimaksudkan orang yang berbuat baik orang yang taat Allah dan taat rasul buat suruhan Allah suruhan rasul dan jauhi larangan Allah dan larangan rasul itu dia al abrar maknanya makna al abrar ini dia untuk lebih tepat huwal mu'minul ladzi barra rabbahu bi fi ada'i fara'idih wa bi nawahi wa kana sadiqan fi dzalik ustaz sengaja tulis dalam bahasa arabnya supaya lebih mantap lagi apa maknanya? Siapa abrar itu yang mendapat keistimewaan seperti itu? Sudahlah buku amalan mereka dalam ailiyin. Buku mereka pula dijaga dan disaksikan oleh malaikat muqarrabin. Tentu semua kita menginginkan menjadi al-abrar. Cuma perlu tahu Abrar itu siapa. Jangan sampai terjadi. Minta siratul mustaqim. Tapi tak faham-faham apa makna siratul mustaqim. Ustaz selalu ulang perkara ini. Saban hari minima 17 kali. Karena ada 17 rakaat. Salat fardu kita. Ihdina siratul mustaqim. Hukumnya rukun pula itu. Bukan doa Rabbana atina fid dunya hasanah. Itu pun di luar salat. Dan hukumnya pun sinat. Sunat saja. Boleh baca, boleh tidak. Tapi ihdina siratal mustaqim. Mesti dibaca. Kalau tidak dibaca, tidak sah salatnya. Sabda Nabi. La salata. Liman lam yakra bifatihatil kitab tidak sah salat orang yang tidak baca al-Fatihah. Lalu memohon jalan yang lurus minima 17 kali, ini belum lagi ditambah dengan rawatib qabliyah ba'diyah, tahajud, witir, duha yang barangkali sampai 30 40 kali dalam sehari. Tapi tak faham-faham apa makna jalan yang lurus? Terus saja berbuat maksiat. Terus saja larangan-larangan Allah masih dilanggar. Padahal Allah Subhanahu wa taala jelaskan siratal mustaqim adalah siratal ladzina an'amta alaihim yaitu orang-orang yang telah Allah beri mereka nikmat. Nah siapa pula orang yang telah konfirm mendapat nikmat Allah bahawa perjalanan mereka lah jalan yang lurus. Allah explain lagi dalam ayat 69 dari surat An-Nisa. Allazi an'ama Allah <tuh> 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada Salihin Orang yang telah mendapat nikmat itu mereka lah konfirm berada di atas jalan yang lurus. Allah yang sebut, Allah yang sebut. Mereka adalah empat kelompok. Nabi-nabi, siddiq-siddiq, orang-orang yang mati syahid dan orang-orang saleh. Untuk kita umat akhir zaman, nabi-nabi tentu saja perjalanan Nabi Muhammad perlu dicontohi sunnah nabi. Siddiq-siddiq, orang yang paling popular mendapat gelaran ini ada dua, Abu Bakar As-Siddiq dan putrinya Aisyah As-Siddiqah. Ini dua orang. Ini yang paling dimusuhi oleh Syiah. Lalu awak mau ikut Syiah? Syiah kata Abu Bakar sama dengan Firaun. Asyuhada. Asyuhada orang-orang yang mati syahid, termasuklah Umar, Osman dan Ali sebab ketiga-tiganya dibunuh ketika menjalan kan tugas kekhalifahan. Sekarang Umar pula dikatakan Haman oleh Syiah. Tidaklah gandingan Abu Bakar dan Umar kecuali sama betul. Exactly, macam gandingan Abu Bakar, gandingan Abu Bakar dan Umar sama betul dengan gandingan Firaun dan Haman. Macam mana anda dapat jalan yang lurus? Fikir-fikirlah. Baru kemudian as-salihin, orang-orang saleh ini memberi isyarat yang diiktiraf oleh ahlu sunnah wal jamaah Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Ash-Shafi, Imam Ahmad ibn Hanbal. Tapi kita mesti ingat kaedah dalam ilmu tafsir. Ibda bima bada Allahu bihi. Mulailah apa yang Allah telah dahulukan. Allah dahulukan Nabi dulu. Kemudian Abu Bakar, kemudian Umar, Osman, Ali, Syuhada, kemudian orang saleh. Oleh sebab itu sikap terlalu taasub dan fanatik kepada orang saleh. Ini bercanggah dengan prinsip. Kita mesti ikut dulu apa kata Rasul. Kalau tak ada kata Rasul Abu Bakar, Umar, Osman, Ali, baru orang saleh. Berapa banyak dalam masyarakat orang yang begitu fanatik dengan mazhab, dengan tuan guru, dengan pak kiai, dengan Allahu Akbar. Salah. Kita berbalik kepada persoalan. Ingin jadi abrar, siapa abrar? Perlu faham. Sebabnya kata Syedina Ali, La ibadata bila tafakuhin. Tak ada guna ibadat bila tak faham. Ibadat banyak tapi tak faham-faham. Siratul Mustaqim itu apa maksud Allah? Minta Siratul Mustaqim, tapi fanatik dan tak tuan guru, pak kiai, guru tarikat, hatta habib-habib, bagus belaka mereka tapi yang tak boleh ta asuh. Ikut prinsip Imam Asy-Syafi'i. Bila pendapat aku bercanggah dengan hadis Nabi yang sahih, campak oleh muka tembok pendapatku, ambil hadis yang sahih. Ini dia prinsip yang betul. Secara tidak langsung, Imam Syafi'i pun tak pernah declare, tak pernah mendakwa beliau maksum. Yang maksum hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syiah pula kata, 12 orang imam keturunan Sayyidina Ali semua maksum. Ini yang kita kata Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan Syiah bezanya kecil. Nah, hanya orang jahil saja yang mengatakan Syiah dan Ahlus Sunnah perbezaannya masalah kecil. Nah, orang jahil saja. Kalau orang yang baca buku Syiah terutama Usulul Kafi Al-Hukuma Islamiyah oleh Khumaini bacalah sedikit. Ambil tahulah sedikit. Jangan jadi pak turut taklid buta. Nauzubillah min zalik. Nah, sekarang berbalik. Apa dia al-abrar yang kita menginginkan agar buku catatan kita dalam aliyin Al dijaga oleh malaikat mukarrabin? Mereka ialah orang beriman yang berbakti, berbuat baik kepada Tuhannya, dengan melaksanakan apa yang telah diwajibkannya dan menjauhi apa yang dilarangnya serta bersikap benar terhadapnya. Apa maksud bersikap benar? Hadirin dan hadirat dalam bahasa Arab, asedeku As gelaran yang paling tinggi. Gelaran yang paling tinggi setelah Nabi. Itu sebabnya orang paling utama dalam umat Nabi Muhammad, Sallallahu Alaihi Wasallam, setelah Nabi Muhammad adalah Abu Bakar, karena Abu Bakar mendapat gelaran As-Siddiq As dari Asyidq membenarkan. Dan dalam bahasa Arab, cuba tengok dalam bahasa Arab, Asyidqku benar, bukan hanya terbatas dalam ucapan, oh benar ucapannya, nah. Dalam bahasa Arab asidku termasuk sikap. Coba perhatikan rukun dua kalimah syahadat ada tiga. Masih ingat an bil lisan dua kalimah syahadat adalah ucap dengan lidah. Satu wathasdi bil kalbi benarkan apa yang kita ucap itu dengan lidah. Maaf, maaf, benarkan apa yang kita ucap itu dengan hati. Benarkan, jangan ragu-ragu. Dan rukun yang ketiga, al-amal bil-arkan. Laksanakan dengan anggota mu apa yang kata kamu ucap dan apa yang kamu telah benarkan dalam hati. Laksanakan dengan anggota. Kalau kita sudah membenarkan Allah satu-satunya Tuhan yang berhak disembah. Kalau kita telah meyakini menyembah Allah yang paling tepat dan betul adalah Rasulullah. Itu keyakinan kita. Lalu kita laksanakan. Salat, puasa, zakat, haji. Ikut cara Rasulullah. Itu baru sah dua kalimat syahadat kita. Tetapi, andai kata mengucap dua kalimat syahadat dengan fasih, faham maknanya. Syahadat pertama mengakui tiada tuhan yang berhak disembah melainkan Allah tanpa ragu. Syahadat kedua mengakui Muhammad Rasulullah rasul terakhir. Tapi dalam tindak tanduk suruhan Allah, suruhan Rasul tidak dibuat. Larangan Allah, larangan Rasul dilanggar. Orang tersebut lebih tepat dikatakan mukmin atau munafik mukmin atau munafik munafik yang memenuhi tiga syarat tadi mulut menyebut hati yakin tanpa ragu laksana anggota melaksanakan baru namanya mukmin ini namanya mukmin hakiki tapi andai kata lidah menyebut dengan fasih hati tidak ragu Allah Tuhannya Muhammad rasulnya tapi dalam tindak tanduk tidak patuh Allah, tidak patuh Rasul, orang tersebut namanya munafik atau dengan istilah yang lebih tepat mukmin asi orang beriman yang banyak berbuat maksiat nauzubillah min zalik okey kalau ingin jadi al abrar fahami makna abrar iaitu orang beriman yang berbakti berbuat baik senantiasa kepada Allah dengan melaksanakan suruhannya dan menjauhi larangannya serta bersikap benar terhadapnya. Makna benar itu dia benarkan dengan tindak tanduk. Baik, kita teruskan. Apa kata Allah lebih lanjut tentang al-abrar? Innal abrara lafi <tuh> na'im. على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم Aina yashrabu bihal muqarrabun. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Masya Allah. Panjang rupanya. Ada tujuh muka surat. Kita baru sampai kepada yang ketiga. Ustaz percepatkan. Sesungguhnya orang-orang yang berbakti Al-Abrar benar-benar berada dalam kenikmatan yang besar. Mereka duduk di atas divan-divan sambil memandang divan maknanya sofa. Sofa-sofa. Kursi yang cantik indah. Empuk. Selesa. Kamu dapat mengetahui dari wajah mereka kesenangan hidup. Mereka yang penuh kenikmatan mereka diberi minum dari khamar arak murni yang dilak tempatnya, yang disil tempatnya. Laknya adalah kasturi dan untuk yang demikian itu hendaklah orang-orang berlomba-lomba dan campuran khamar murni itu adalah tasnim yaitu air yang minum daripadanya orang-orang yang didekatkan kepada Allah. Allahumma ja'alna minhum. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang yang layak menikmati itu semua. Amin ya rabbal alamin. Di dalam ayat-ayat ini pula Allah Subhanahu taala menerangkan dengan lebih terperinci kenikmatan yang akan dirasakan oleh al-abrar, dan kenikmatan yang besar itu ialah naim. Apa itu naim? Ustaz terjemahkan atau buat dalam kurung apa yang tertera di dalam kitab tafsir? huwa ismun jami'un linami'il qalbi warruhi wal badan. Naim itu yang akar katanya nikmat Naim juga nama salah satu syurga. Syurga Naim. Naim adalah suatu istilah yang mencakupi kenikmatan hati, kenikmatan roh dan kenikmatan jasad. Oh. Jasad, hati, rohani, semuanya itu namanya Naim. Jadi sempurna nikmatnya dari semua segi. Zahir batin. Al-Abrar akan mendapat bermacam-macam jenis kenikmatan di dalam syurga. Bukan saja bersifat kemuliaan jasmani. Al-Karamatul Madiyah. Al-Karamat, kemuliaan, al-Madiyah, material. Tetapi juga kemuliaan rohani al karamatul ma'nawiyah bukan hanya nikmat jasmani tapi juga nikmat rohani adapun kemuliaan yang bersifat jasmani atau kebendaan seperti makan dan minum yang lezat cita rasanya pasangan yang menawan hati tempat tinggal yang luas lagi indah serta kenderaan-kenderaan kenderaan mewah itu nikmat kebendaan. Sedangkan kemuliaan yang bersifat rohani atau kejiwaan pula seperti ketenangan jiwa berpeluang melihat Allah Azza wa Jalla dan mendapat keredaan Allah serta kebahagiaan yang kekal abadi selama-lamanya. Nah, itu dia. Adapun kenikmatan yang dimaksudkan itu, ah, ini lebih detail lagi. Ada tiga. Mereka duduk di atas sofa-sofa sambil memandang kenikmatan di dalam syurga. Seperti pasangan-pasangan. Makanan, minuman, pakaian, kenderaan mewah dan lain-lain. Betapa kenikmatan tersebut terbayang pada wajah-wajah mereka yang berseri-seri. Ini yang Allah sebut di dalam surat Al-Ghashiyah. Wujuhun yawma idzin na'imah. Sungguh banyak pada hari kiamat wajah-wajah yang berseri-seri. Na'imah. Karena dapat nikmat lalu terserlah pada wajah mereka. Ceria. Lalu Allah sebut mengapa wajah mereka berseri-seri pada ayat berikut lisaiha radiya. Karena usaha mereka di dunia dulu diredai oleh Allah. Diredai oleh Allah. Bila Allah reda pada kita, tentu saja jawabannya bila kita patuh kepadanya. Bila kita buat suruhannya, jauhi larangannya. Yes. Itu dia rahasia. Kita belum lagi tafsir surah itu. Nanti yang akan datang insyaAllah, kita akan tafsir surat Al-Ghashiyah. Yang kedua Selain kenikmatan itu mereka diberi minum dengan khamar murni khamar maknanya arak Mengapa arak dipanggil khamar? Khamar dari perkataan khimar. Khimar maknanya tutup muka, tutup kepala dan tutup muka namanya khimar. Apa kaitannya ustaz? Dari khimar datang pula khamar yang artinya arak. Jawapnya kata ulama tafsir, kerana arak dapat menutup akal sehingga tidak function. Khimar menutup kepala. Khamar menutup akal. Yang menutup akal ini adalah khamar. Dan khamar bukan hanya minuman, segala yang dapat menutup akal termasuk dada. Orang Indonesia kata narkoba, ganja, semuanya itu dapat mengakibatkan akal tidak dapat berfungsi sebagaimana layaknya. Namanya khamar, dari perkataan khimar. kamar itu dilak atau disil tempat menyimpannya supaya terpelihara dari pencemaran laknya daripada kasturi kamar tersebut dicampur dengan tasnim yang berasal dari daerah yang tinggi dan tasnim ini pula adalah minuman orang-orang yang didekatkan kepada Allah Allahumma ja'alna minhum ya Allah masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang layak mendapat nikmat ini semua. Amin ya rabbal alamin. Kita tidak mampu untuk mengetahui. Bila ditanya ustaz, mengapa bila sampai ayat-ayat Quran tentang nikmat ustaz minta? Mengapa bila jumpa ayat-ayat Quran tentang azab, siksa, neraka, Ustaz mohon dilindungi. Na'uzubillah min zalik. Mungkin ada yang tanya. Jawabannya begini. Itulah sunnah Rasul. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila membaca ayat-ayat tentang syurga, beliau akan berhenti sejenak. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang layak masuk syurga. Bila ayat-ayat yang beliau baca tentang neraka, tentang azab, Nabi langsung memohon naudzubillahi min dzalik. Walaupun Nabi telah dijamin masuk syurga. Nabi memohon. Dia memberi isyarat. Umat kita ini yang belum tentu syurga ke neraka lebih utamalah untuk mengikuti. Itu sebabnya kata Nabi. Ada riwayat. Pada satu malam Nabi SAW berjalan, tiba-tiba kedengaran seorang wanita membaca surat Al-Ghashiyah. Hal ataka hadithul Ghashiyah. Sudah datangkah kepadamu berita tentang hari kiamat? Pertanyaan, hal ataka hadithul Ghashiyah. Nabi langsung memberi respon, Naam, Qadja'ana. Benar, telah datang kepada kami berita tentang hari kiamat. Itu maksudnya. Setiap ayat itu, dia ada cara untuk memberi respons. Ustaz, ada tulis dalam buku Ustaz, Pedoman Salat. Pedoman Salat, Ustaz ada sebut. Ayat ini, ini bacanya. Ayat ini, ini bacanya bukan semua ayat ayat yang berkaitan dengan azab mohon dilindungi ayat yang berkaitan dengan nikmat minta supaya dibagi yes sebabnya jangan heran kalau ustaz dalam memberi penerangan selalu bila sumpah, jumpa ayat-ayat tentang al-abrar kita mohon supaya menjadi orang itu Apabila berbahas tentang fujar, orang undur raka, kita mohon agar Allah lindungi daripada golongan tersebut. Yes. <tuh> Jangan cakap. Oh, kami tak pernah dengar pun sebelum ini Ustaz. Subhanallah. Agama bukan apa yang kita dengar dari orang. Agama apa yang kita dengar dari Rasul. Rasul ikutan kita. Rus, rasul role model kita. Bukan si A, B, C, D. Dah. Ditambah pula, kami tak pernah dengar itu pun, Ustaz. Hadirin dan hadirat, percayalah. Pengetahuan agama yang kita miliki, walaupun umur dah 70 tahun, walaupun umur dah 75 tahun, walaupun belajar rasa-rasa -ras secara resmi 35 tahun, secara resmi tentang Islam 30 40 tahun belajar dalam universitas Islam ilmu yang kita miliki berbanding dengan ilmu yang belum kita miliki ilmu yang belum kita miliki lebih banyak berbanding apa yang sudah kita miliki coba lihat kita baru belajar tafsir juz amma juz 1 juz 2 juz 3 sampai juz 29 kita dah miliki belum? Jangan cakap. Perkara itu kami tak pernah dengar pun dari ustaz-ustaz lain. Ustaz bukan ukuran. Yang jadi ukuran ialah kalamullah dan kalamur rasul. Milikilah prinsip ini. Kalau ingin jadi al-abrar. Al-abrar syaratnya itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang ketiga, kenikmatan yang akan didapati oleh Al-Abrar. Kita tidak mampu untuk mengetahui lebih terperinci lagi tentang kenikmatan di syurga. Kecuali apa yang Allah bayangkan di dalam Al-Quran. Oleh sebab itu, ketika Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ditanya tentang makna wa mizajuhu min tasnim dan campuran khamar itu daripada tasnim apa makna tasnim ya Abdullah ibnu Abbas beliau hanya menjawab jawabannya terkandung di dalam firman Allah Itu orang yang pakar Al-Quran beliau langsung jawab dengan ayat Quran yaitu ayat yang ke-17 dari surat As-Sajdah falata <tuh> lamunafsumma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kaanu ya'malun seseorang tidak mengetahui apa yang disembunyikan untuk mereka yaitu bermacam-macam nikmat yang menyedapkan pandangan mereka, mata mereka sebagai balasan terhadap apa yang telah mereka kerjakan sengaja Allah tidak explain makna tasnim supaya menjadi surprise supaya menjadi kejutan nanti di akhirat luar biasa. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda tentang syurga dan nikmatnya. Apa kata Nabi? Al jannatu ma la aynun ra'at wa la udhunun samiat wa la khatar fi balil bashar. Atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Coba dengar baik-baik apa makna kata nabi ketika bercakap tentang syurga. Syurga ialah apa yang keindahannya matamu tak pernah tengok. Bagaimana kemerduan di dalam syurga telingamu tak pernah dengar. Dan bagaimana kehebatan syurga itu fikiranmu tak pernah terlintas. Hah. Bayangkan bayangkan ini namanya Allah sengaja simpan nikmat itu sebagai surprise sebagai kejutan yang kita akan terima nanti di sana. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah masukkanlah kami ke dalam golongan tersebut. Amin ya rabbal alamin. Nah, untuk itu kata Allah pada ayat berikut. Apa kata Allah? Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun dan untuk yang demikian itu hendaklah orang berlomba-lomba. Tanafus. Tanafus maknanya berlomba-lomba. Munafasa. Adapun firman Allah ini adalah bertujuan mendorong memberi motivasi, motivate agar kita bersegera mentaati Allah dan melakukan suruhannya dan menjauhi larangannya. Ayat ini juga mengajar dan memberi bimbingan kepada kita bahawa berlomba-lomba itu hendaklah dalam hal-hal seperti ini, yaitu dalam bab kebaikan. Karena ia adalah kenikmatan yang abadi, bukan berlomba-lomba terhadap sesuatu yang bersifat fana dan akan binasa serta hanya sementara sahaja berlomba-lomba ingin kaya. Walaupun dengan cara yang tidak halal. Menipu, rasuah, riba. Berlomba-lomba mempunyai mobil yang mewah. Tapi hasil daripada rasuah. Hasil curi. Berlomba-lomba. Mengadakan makanan yang haram. Tapi dari sumber yang haram. Itu sifat orang yang kurang akal. Itu sebabnya kata Nabi, mukmin yang panjang akal ada dua ciri-cirinya. Banyak ingat mati dan yang kedua banyak membuat persiapan bekal untuk dibawa sesudah mati. Itu baru orang yang berakal. Kata Nabi, bukan kata ustaz, kata Nabi. Ustaz bacakan hadisnya. man humul ayul mu'minina akias orang beriman manakah yang panjang akal ya Rasulullah Nabi jawab aksaruhum zikra lil maut orang beriman yang berakal yang bijak pertama sekali syaratnya sikapnya banyak ingat mati yang kedua aksaruhum zikra lil maut aksaruhum isti'dadan lima ba'dal maut yang kedua orang beriman yang paling banyak membuat persiapan bekal untuk hidup sesudah mati. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Setelah Allah menerangkan keadaan masing-masing golongan, golongan yang mana tadi? Masing-masing golongan Al-Fujjar dan Al-Abrar, serta balasan simpel yang masing-masing mereka akan perolehi di akhirat. maka berikut ini Allah akan menerangkan pula tentang sikap atau akhlak golongan fujar yang suka menghina dan memperolok-olok orang-orang yang beriman ketika di dunia. Nah, apa yang Allah ceritakan ini kadang-kadang kita rasakan di dunia. Kita rasakan di dunia. Allah dah cerita dah. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين wa idza raawhum qalu innahaaulaa'iladalluun terjemahannya sesungguhnya orang-orang yang berdosa al-fujjar adalah mereka yang dahulunya di dunia mentertawakan orang-orang yang beriman dia ejek dia perli itu kerja orang kafir terhadap orang beriman di dunia dan apabila orang-orang beriman lalu di hadapan mereka mereka saling mengedip-ngedipkan matanya kalau mengedip-ngedipkan mata apa maksudnya perli menghina Apabila orang-orang berdosa itu kembali kepada kaumnya, mereka kembali dengan gembira setelah mereka hina orang beriman. Mereka berjumpa dengan sesama kafir, oh mereka kata, oh saya sudah berhasil untuk membuat orang beriman itu begini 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 begini. Lalu mereka pun tertawa terbahak-bahak. Eh bodohnya orang Islam Itu kata-kata di antara lain sikap mereka, dan apabila mereka melihat orang-orang mukmin, mereka mengatakan, "Sesungguhnya mereka itu benar-benar orang yang sesat." Kita, orang yang beriman, ini dikatakan sesat. Begitu kata orang kafir, itu sebabnya nasihat ustaz kepada semua. khasnya kepada pemimpin berpada-padalah berbuat baik kepada orang-orang kafir lebih-lebih lagi orang kafir yang suka menghina umat Islam memperlekeh umat Islam kita tidak tolong mereka no way orang yang faham agama tidak akan buat begitu bagi mereka agama nomor satu. berbuat adil memang perlu hatta terhadap orang kafir tapi terhadap orang kafir yang sombong, bongka, memperli, memperlekeh, no way. Mereka perlu diajar. Sewajarnya. Jangan dibantu, jangan ditolong. Pahami Al-Quran. Apa yang Allah cakap pasti benar. Allah Subhanahu Wa Taala mengisahkan dalam ayat di atas. Allah mengisahkan dalam ayat di atas sikap orang-orang berdosa di zaman turunnya ayat. Ayat ini diturunkan tentang sikap orang-orang yang berdosa ketika ayat itu diturunkan siapa mereka? Abu Jahal, Al-Walid bin Al-Mughirah, Uqbah bin Mu'id, dan lain-lain yang suka memperolok-olok orang-orang yang beriman dari kalangan sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti Bilal bin Rabah, Suhaib, Khabbab, Ammar dan lain-lain. Semua orang-orang ini dihina kerana kedudukan mereka, kerana kemiskinan mereka yang rendah, tahap ekonominya bila orang-orang beriman tersebut lalu di hadapan mereka lalu mereka saling mengedip-ngedipkan mata sambil menghina. Jika mereka kembali kepada keluarga atau kumpulan mereka, lalu mereka kembali dengan gembira sambil mengatakan bahawa orang-orang beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai orang-orang yang sesat. Begitu tuduhan mereka terhadap kita orang yang beriman. Di antara sebab al-fujjar, orang-orang berdosa menuduh para sahabat telah sesat. Nah, dijelaskan oleh ulama tafsir, mengapa orang kafir itu menuduh orang-orang beriman sesat? Ini dia. Karena mereka mengikuti agama baru. yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan meninggalkan agama dan tradisi nenek moyang. Sikap ini bukan hanya ada pada orang kafir. Dengar baik-baik. Sikap ini ni nomor satu ini mengapa orang kafir menghina umat Islam? Karena umat Islam kata Abu Jahal, Abu Lahab, Al-Mughirah dan lain-lain. Karena Bilal bin Rabah, Suhaib dan lain-lain itu mereka ikut agama baru. Mereka tinggalkan tradisi nenek moyang mereka. Sekali lagi ustaz ingin jelaskan, sikap ini bukan hanya ada pada orang kafir hari ini juga terdapat dari kalangan umat Islam. Bila kita ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila kita ikut Al-Quran, sesat. Menyeleweng. Apa pasal tak ikut nenek moyang? Yang jadi ukuran bagi mereka kebenaran itu apa nenek moyang cakap. Bukan yang jadi ukuran itu apa kata Allah, apa kata Rasul. Padahal mereka punya ilmu sangat terbatas. Yang mereka tahu hanya apa yang mereka warisi dari nenek moyang. Mereka tak kisah yang nenek moyang itu cakap sesuai atau tidak dengan kalamullah dan kalamur rasul. Padahal jaminan dari rasul yang membuat kita tidak sesat ini selagi kita berpegang teguh pada kalamullah dan kalamur rasul. Cuba tengok. Orang kafir menuduh orang beriman itu sesat karena mereka mengikut ajaran baru. Tinggalkan ajaran lama. Tinggalkan tradisi nenek moyang. Rupanya sifat itu sifat orang kafir masih diikuti oleh setengah umat Islam. Yang kedua, karena mereka telah meninggalkan kenikmatan yang sedia ada di dunia ini. Hanya karena terlalu mengharapkan pahala dan kenikmatan di akhirat yang belum pasti wujudnya. Kata mereka, janji Allah ini tak pasti lagi. Sebagaimana dakwaan setengah-setengah orang yang percaya Rasul Melayu, apa kata mereka? Makcik-makcik itu. Kita mesti percaya pada Rasul Melayu. Sebab Rasul Melayu itu nampak Nabi Muhammad dah mati 15 abad yang lalu. Kita tak nampak. Ini Rasul Melayu ni nampak. Nah, macam itulah. Padahal Allah Subhanahu taala sebut syarat pertama untuk jadi orang yang bertakwa alladheena yu'minuuna bil ghaib lihat tu sifat pertama orang yang bertakwa disebut oleh Allah bukan saja pada permulaan al-Quran al-Quran adalah pedoman bagi orang yang bertakwa sifat orang-orang yang bertakwa disebut banyak dalam al-Quran dan sifat nomor satu sebelum salat sebelum zakat iman pada yang ghaib dahulu Lalu mereka katakan, Rasul Melayu itu kan nampak. Nabi Muhammad kita tak nampak. Ini semua adalah gara-gara karena tidak ada alladzina yu'minu nabil ghaib. Padahal iman pada yang ghaib itu diletakkan sebagai nomor satu. Percaya pada Allah yang maha ghaib. Percaya di kiri kanan kita ada malaikat yang mencatat. Percaya bila dah mati, dikubur kita akan ditanya oleh Mukarwanakir. Percaya di sana ada hisab. Di sana ada siratul mustaqim. Semua itu adalah perkara gaib. Sebabnya, jika kita memiliki iman yang gaib tadi, semua apa yang Allah kata adalah benar. Hukum Allah ada tiga. Kita dah belajar dalam Al-Asma'ul Husna. Al-ahkamul qadariyah, hukum takdir, kita dah percaya, percaya, yakin, semua yang berlaku ini adalah sudah ditakdirkan oleh Allah. Yang kedua, al-ahkamul syariah, hukum syarak, hukum agama, ada boleh, tak boleh, ada halal, ada haram. Dan yang ketiga, jangan lupa, al-ahkamul jazaiyah, hukum pembalasan. Di mana? Di akhirat. Oleh sebab itu, kita mesti percaya di sana ada syurga untuk Al-Abrar. Di sana juga tersedia jahim, jahannam untuk Al-Fujjar. Baik, kita teruskan sedikit lagi. Di antara sebab mengapa ayat-ayat di atas diturunkan ialah beberapa pembesar musyrikin seperti Abu Jahal, Al-Walid bin Mughirah, Al-As bin Wa'il As-Sahami, mentertawakan dan memperolok-olok orang-orang yang beriman yang fakir seperti Ammar, Suhaib, Bilal dan lain-lain. Demikianlah sikap fujar pada setiap zaman. Ah ini dia, biar jadi pengajaran. Sebenarnya sikap tersebut bukan hanya terhenti di zaman Nabi saja. Dia akan berterus-terusan akan diikuti oleh orang-orang yang sejenis Abu Jahal, Abu Lahab sampai hari kiamat demikianlah sikap al-fujjar pada setiap zaman dan tempat mereka selalu sahaja memandang remeh rendah suka memperolok-olok orang-orang yang beriman yang berusaha untuk berpegang teguh dengan ajaran agamanya seperti ketika mereka salat ketika menutup aurat beradab dengan adab-adab Islam dan lain-lain berapa banyak Saudara-saudara kita dari kalangan mukminat muslimat yang diperli bila menutup aurat diperli diperlekeh biar ingat Kaedah dalam ilmu al tafsir al-ibrah bi'umumil alfaz la bi khususil asbab pengajaran yang termaktub dalam al-Qur'an adalah seumum lafaznya ia tidak terbatas secara khusus untuk orang-orang yang karenanya ayat-ayat itu diturunkan. Ustaz paling selalu ulang-ulangi kaedah utama dalam ilmu tafsir ini. Maksudnya pengajaran ayat ini bukan khas untuk orang-orang yang karenanya ayat itu diturunkan Abu Jahal, Abu Lahab tadi Al-Mughirah, bukan. Pengajaran dalam ayat ini seumum lafaznya juga untuk orang-orang yang menghina umat Islam sampai akhir zaman termasuk orang-orang yang menghina umat Islam hari ini mereka akan mendapat azab yang serupa seperti Abu Jahal Abu Lahab nanti di akhirat naudzubillah min dalik nah kita sampai ke bahagian yang terakhir kita ada masa 10 menit lagi untuk penyampaian وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل سوب الكفار ما كانوا يفعلون Padahal orang-orang yang berdosa itu tidak dikirim untuk menjadi penjaga bagi orang-orang mukmin. Apa maksudnya nanti? Orang kafir itu tidak diutus oleh Allah, tidak dihidupkan oleh Allah untuk menjaga orang beriman. Maksudnya mengapa awak sibuk-sibuk Itu bukan urusan Allah. Yes, itu maksudnya. Padahal orang-orang yang berdosa itu al-fujar tidak dikirim oleh Allah untuk menjadi penjaga orang-orang beriman. Maka pada hari ini orang-orang yang beriman mentertawakan orang-orang kafir. ini gilirannya nanti di akhirat. Kita pula orang-orang beriman akan mentertawakan orang-orang kafir yang sedang diazab. Yes. Mereka duduk di atas sofa-sofa sambil memandang memandang orang kafir diazab. Sesungguhnya orang-orang kafir telah diberi ganjaran terhadap apa yang dahulu mereka kerjakan. Okey, itu baru terjemah harfiah. <tuh> Sebab betapa perlunya terjemah maknawiyah atau tafsir. Dalam ayat di atas Allah menjelaskan bahawa orang-orang berdosa itu tidak dikirim untuk menjaga atau menjadi penjaga bagi orang-orang beriman. Mereka tidak berhak mengejek dan mencemuh orang-orang yang berbakti kepada Tuhannya dengan tulus ikhlas. Sebaiknya mereka hendaklah mengadakan perbaikan terhadap diri mereka sendiri. Maksudnya, Hei orang kafir, muhasabah dirilah. Adakanlah reevaluasi, koreksi dirimu sendiri yang kafir itu. Mengapa kamu menjadi penyibuk menjaga urusan kami? tentang pakaian ini baru-baru ini diviralkan. Wanita-wanita Melayu dulunya macam ini. Sekarang macam ini. Dan sekarang ini dah begini. Tutup lingkup. Macam-macam kata-kata kesat keluar dari orang kafir. Diviralkan. Ini di antaranya. Mereka mentertawakan. tunggu saja hari pembahasan nanti. Sebaiknya mereka hendaklah mengadakan perbaikan terhadap diri mereka sendiri untuk meluruskan mana yang bengkok dan menunaikan kewajiban agama dengan sempurna sebagaimana telah disyariatkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya Allah menjelaskan bahwa giliran orang-orang mukmin pada dalam syurga kelak untuk mengejek dan mencemuh orang-orang kafir yang sedang menderita disiksa dengan api neraka. Sungguh tepat kaedah dalam Islam. Al-jaza'u min jinsil amal. Pembalasan senantiasa setimpal dengan amal seseorang. Apa maksudnya? Pembalasan yang akan mereka terima kelak di akhirat setimpal sesuai dengan amalan mereka maksudnya di dunia mereka menghina orang beriman di akhirat nanti Allah benarkan orang-orang beriman untuk menghina orang-orang kafir yang sedang disiksa na'uzubillahi min zalik. itu makna kaedah Maksudnya ketika di dunia orang-orang kafir suka mencemuh dan mengejek orang-orang beriman yang berusaha untuk mematuhi ajaran Allah dengan ikhlas. Dan sebagai balasannya kelak di akhirat, giliran orang-orang kafir pula untuk diejek dan dicemuh oleh orang-orang beriman. Sedangkan mereka ketika itu sedang menderita siksaan api neraka. Nah, bahagian akhir orang-orang kafir yang akan dibalas di akhirat setimpal dengan apa yang mereka lakukan terhadap orang-orang beriman ketika di dunia adalah apa tujuannya ayat ini diturunkan oleh Allah adalah sebagai tasliyah. Tasliyah ini maknanya hiburan, pelipur lara. Sebagai hiburan untuk nabi, hiburan untuk orang-orang yang beriman biar mereka ejek tak apa. Dan menguatkan lagi keyakinan mereka untuk terus sabar menghadapi apapun jenis cacian yang dilemparkan oleh orang-orang derhaka di dunia yang singkat dan sementara ini. Semata-mata mengharap ganjaran Allah yang bersifat kekal abadi di akhirat nanti. Selain itu, orang-orang beriman juga diberi peluang oleh Allah untuk mencaci balas mereka di alam tersebut di akhirat tak apa mereka buat di sini kita hidup di dunia bukan lama pun tapi nanti di sana kekal abadi kita dalam kenikmatan sedangkan mereka dalam siksaan naudzubillah min zalik orang-orang yang beriman akan duduk di atas sofa-sofa yang selesa dan dalam suasana yang nyaman dalam syurga Sambil memandang orang-orang kafir sebagaimana mereka disiksa, dibakar, dipukul sambil memekik kesakitan. Masing-masing mereka mengatakan, celakalah kami. Dan mereka saling kutuk-mengutuk sesama mereka. Itulah dulu kamu yang suruh saya begitu. Itulah dulu kamu suruh saya begitu. Penyesalan macam mana pun dah tak ada guna lagi. Pepatah orang-orang tua selalu menyebut sesal dahulu pendapatan dan sesal kemudian tak ada gunanya lagi. Adapun ungkapan ayat pada ayat yang terakhir hal suwibal kufaru maka nu malun. Sesungguhnya orang-orang kafir telah diberi ganjaran terhadap apa yang dahulu mereka kerjakan. Hampir sama dengan firman Allah dalam ayat yang lain zu innaka antal azizul karim rasakan olehmu sesungguhnya kamu orang-orang yang perkasa lagi mulia dulunya ungkapan ini mengandung ejekan dan penghinaan terhadap orang-orang yang derhaka jadi maksud ayat di atas seolah-olah Allah berkata kepada orang-orang yang beriman apa kata Allah pada orang beriman seolah-olah adakah kami telah balas perbuatan orang-orang kafir terhadapmu di dunia dulu yang antaranya mereka telah mentertawakan dan mengejek kamu sebagaimana juga kami telah memberi balasan setimpal terhadap amal kamu yang saleh terhadap amalmu yang saleh yang sabar terhadap penghinaan orang kafir kamu saat ini sedang duduk di atas sofa penuh selesa penuh nikmat pandang olehmu neraka itu dia orang-orang yang dulu di dunia pernah mengejek dan memperlekeh kamu Allahu akbar seolah-olah kata ulama tafsir Allah berkata demikian pada orang beriman di akhirat nanti ungkapan seperti ini bagi orang yang beriman tentu saja akan menambah-nambah lagi kegembiraan mereka karena ia bukan saja mengandungi makna betapa hebat kedudukan orang-orang beriman, tapi juga mengandung nada memperkecil kedudukan musuh-musuh mereka. Cuma orang yang kurang iman di dunia ini kadang-kadang tak nampak ini semua. Nah, di sinilah perlu kepada al iman bil ghaib yang menjadi syarat utama untuk menjadi orang-orang yang bertakwa. Sebagaimana Ustaz sebutkan tadi, Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ini adalah kitab Al-Quran, tidak ada keraguan sedikit pun di dalamnya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Dan orang bertakwa pula, merekalah orang yang layak masuk syurga. Sungguh banyak dalam Al-Quran disebut wa'idat lil muttaqin. Syurga disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Apa dia ciri-ciri pertama orang yang bertakwa? Bukan ciri pertama. Ciri pertama dan utama orang yang bertakwa bukan salat bukan zakat tapi iman pada yang ghaib ini diisyaratkan oleh allazina yu'minuna bil ghaib baru wa yuqimuna salah baru wa mimma razaqnahum yunfikun ingat selalu kaedah dalam ilmu tafsir ibda'u bima bada Allahu bihi mulailah olehmu dengan apa yang Allah dahulukan Nah, kalau kita dapat merasakan betapa nikmatnya memahami ayat-ayat Al-Quran, lebih-lebih lagi dia boleh membentuk akidah kita, keyakinan kita. Kita juga kalau boleh kongsi dengan rakan-rakan kita yang lain. Bagus juga kalau di sini ustaz sebutkan. Ustaz ada cadangan untuk membantu saudara-saudara kita yang tidak ada kemampuan dengan kitab akidah dan kitab tafsir. Juga beberapa markas tahfiz Al-Quran di Batam dan juga di Malaysia untuk kita supply kitab akidah dan kitab tafsir. Hanya saja kalau Ustaz boleh sebut kitab tersebut perlu dicetak dan memerlukan biaya. Kalau ada jemaah yang sudi menyumbang untuk sama-sama kita sebarkan kebenaran Ilahi melalui kitab akidah dan kitab tafsir kita berbuatlah semampu yang kita boleh sebagaimana kata Anas bin Malik Rasulullah bersabda man kana lahu malun falyatasaddaq bi malihi wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq bi quwwatihi Faman kana lahu ilmun falitasaddaq bi ilmihi. Siapa yang mempunyai harta, hendaklah dia bersedekah dengan hartanya. Barang siapa yang mempunyai kekuatan atau tenaga, hendaklah bersedekah dengan kekuatan atau tenaganya. Dan barang siapa yang memiliki ilmu, hendaklah dia bersedekah dengan ilmunya. Ustaz barangkali hanya mampu bersedekah dengan ilmu. Kita bagi. Tapi Ustaz tidak mampu dari sudut keuangan. untuk mengirim kepada mereka perlu kepada keuangan, percetakan perlu kepada keuangan. Jadi atas nasihat beberapa jamaah, Ustaz, mengapa tidak diwar-warkan saja dalam Facebook atau dalam WhatsApp, dalam Telegram, supaya kami juga boleh membantu semampu yang boleh. Sedikit-sedikit akhirnya kita sama-sama dapat ganjaran di akhirat nanti. Minta maaf kalau Ustaz sebut perkara ini, sebab mungkin hari ini atau esok Ustaz akan masukkan dalam Facebook tentang biaya percetakan kitab-kitab yang Ustaz tulis. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.